Diolch yn fawr chi'n ans, mae'n hyfryd bod yma unwaith eto ym Eglwys y Crwys. Braf iawn bod yn eich blith chi sydd yma yn y capel a rhai ohonoch chi hefyd sydd yn cyd-addoli â ni gartre. Wel, Gweno Williams oedd i fod i roi'r emyn cyntaf allan bore yma, ond ydy Gweno ddim yn dda, felly'n garedig iawn mae chwaer hi am ddod i'r adwy, felly Manon ei di mlaen ysgoli'n dda. Dwylaw yn erbyn sydd yn y derlyn wrth ymyl fy ngwely I, bo bore a nos mae'n gweddi'n glos mi o'n ernach lywaf hi. Pan a fi gysgu mae'r ddwylaw hynny wrth ymyl fy ngwely I, mae'n gweddi'r ddew yn cadw i'n fyw mi o'n ernach lywaf hi. A phan dda'r bore a'r wawr yn ole wrth ymyl fy ngwely I, mae'r weddi o hyd yn fywsig I gyd mi o'n ernach lywaf hi. Rhyw nos bach dawel fe ddw gyrawel o ymyl fy ngwely I, y weddi i'r sêr fel eos o fer a minnau'n eich lywed hi. Rhif yr emyn 139. Mae'r darlleniad cyntaf bore yma o ail lyfr o Brenhinoedd a rhan o'r 6 bennod. Pan oedd brenin Syria am ryfela yn erbyn Israel, ymgynghorodd a'i weision a phenderfynu. Yn y fan ar fan y bydd fy ngwersyll. Ac anfonodd gŵr Duw at frenin Israel a dweud, gwylia rhag mynd heibio o'r fan ar fan, oherwydd y mae'r Syria brenin Israel ddynion i'r fan, a ddywedodd gŵr Duw, ac felly rhybuddiwyd ef I fod yn wyliadwrus, dro ar ôl tro. Cynhyrfodd brenin Syria am hyn, a galwodd ei weision ato a dweud wrthynt. Ond I ddywedwch wrthyf, pwy ohono ni sydd o blaid brenin Israel? Ond dywedodd un o'i weision, nid oes neb farglwydd frenin. Eliseis, y proffwyd o Israel, sy'n dweud wrth frenin Israel, y geiriau ar wyt ti'n ei llefaru, yn dy stafell wely. Dywedodd yntai, ewch ac edrychwch ble y mae ef, mwyn I mi anfon i'w ddal. Dywedwyd wrtho, y mae yn dosan,
ac anfonodd yno feirch a cherbydau a byddin gref, deisant liw nos ac amgylchu'r dref. Pan gododd gwas gŵr Duw yn y bore bach a mynd allan, dyna lle roedd byddin a meirch a cherbydau o amgylch y dref ac meddai, o feistr, beth sa nawn ni? Dywedodd yntai, paid ag ofni, y mae mwy gyda ni nag sydd gyda hwy. Yna gweddiodd Elysais, arglwydd agor ei lygaid iddo weld. Ac agorodd yr arglwydd lygaid y llanc, ac yna fe welodd y mynydd yn llawn meirch a cherbydau tanllyd o gwmpas Elysais. Pan ddaeth y Syriaid i lawr ato, gweddiodd Elysais ar yr arglwydd a dweud, taro'r bobl hyn yn ddall. A thrawyd trwy'n ddall, yn ôl gair Elysais. A dywedodd Elysais wrthynt, nid dyma'r ffordd, nid hon yw'r dref, dilynwch fi, ac fe a chwi at y gŵr yr ydych yn ei geisio, ac arweiniodd hwy Samaria. Wedi iddynt gyrraedd Samaria, dywedodd Elysais, arglwydd agor lygaid y bobl hyn, iddynt weld. Pan agorodd yr arglwydd ei llygaid a hwysau'n gweld, yno yng nghanol Samaria roeddent. A phan welodd brenin Israel fwy gyfynodd i Elysais, fy nhad ac af ei lladd bob un. Atebodd yntai, na, paid ei lladd. A fydde ti'n lladd yr rhai a gymeryd yn gais drwy gleddu a thwa. O fara a dŵr o'i blaenau. Iddynt gael bwyta ac yfed, a mynd yn ôl at ei meistr. Arwyodd wledd fawr iddynt, ac wedi iddynt fwyta ac yfed, gollyngodd hwy. Eisant at ei meistr, ac ni ddaeth byddinoedd Syria rhagor i dir Israel. Yna, chydig adnodau o'r benod gyntaf o Efengyl Iesu Grist yn ôl Marc, temtiad Iesu. Ac yna gyrodd yr ysbryd ef maes i'r anialwch, a bu yn yr anialwch am 20 diwrnod yn cael ei demtio gan Satan. Yr oedd yng nghanol yr anifeiliaid gwylltion a'r angylion oedd yn gweini arno. Carhosedd bendith Duw ar y darllen yna yn ei air sanitaeth. Wel, dwi'n falch o weld rhai ohonoch chi'r plant yma bore yma os ych am munud mwyn i bawb sydd adra allu clywed beth sy'n mynd ymlaen, dyna ni. Ydych chi beth wedi bod yn mwynhau i gwylio yn ystod dros wythnos erbyn hyn, gemau Paralympaidd y Gaea o Beijing. Ac yn arbennig iawn byddai'n rhyfeddu at yr athletwyr yma. Bob mas o anabledda ofnadwy arnyn nhw. Rhai colli coes, hyd yn oed 2 goes. Rhai yn methu gweld. Bob mas o anabledda fel yna. A fanna ma nhw ar y llethra, ar ei bobsleis, sgïo, bob mas o bethau. Ac wrth edrych arnyn nhw fyddai'n meddwl, pobl bach, fysa ni'n gallu gwneud y pethau yna efo 2 goes a 2 lygad, fysa na ddim gobaith o gwbl. Ac yn arbennig iawn fyddai'n licio gwylio rhain yn sgïo. Chi wedi bod yn sgïo? Manon sy'n sgïo rioed na dda? Na? Ond dwi'n gwybod bod eich teulu chi wedi bod yn sgïo yn do, a gobeithio wedi dod o'no heb dorri coes bob tro. Ond rwan meddyliwch am Menna Fitzpatrick neu Neil Simpson. Maen nhw'n dod i lawr y llethra yna. Mae'r ddau yna bron iawn yn hollol ddall. Sgen Menna Fitzpatrick ddim ond golwg mewn un llygad, a sgen i'n llawer yn hwnna.
Neil Simpson rhoi fath bron iawn yn gyfan gwbl dda. Bron sut ydych chi'n meddwl? Ond nhw'n gallu sgio I lawr ochr mynydd. Cyrraedd 70 milltir yr awr, mynd I mewn ac allan o'r polion yna, a ddim yn gweld. Sut ydych chi'n meddwl maen nhw'n neud o? Ia, maen nhw. Sorry. Nag nid trwy glywed, wel, allai bod nhw, ond maen nhw rhywbeth arall yn ei helpu nhw. Rwy'n yn ei helpu nhw. Feddwl? Wel, dydyn nhw ddim wir ar ben eu hunain ydyn. Mae gennyn nhw dywysydd gaid. A mae'r gaid yma, dydwch Menna Fitzpatrick, pan mae'n dod I lawr, mae yna tywysydd y gaid. Un ar hyn o bryd, wrth ei hollor hi, a mae'n sigrwd yn eich llys ti. Efo rhyw Bluetooth neu beth mae rhaid. A mae'n sigrwd yn eich llys ti. Gwan, mae'n saff I ti. Wow, ara deg, tro ffordd, gwan, man. A fel na maen nhw'n gallu gwneud, maen nhw'n gwrando nhw falus a be mae'r tywysu yn dweud. A'r ddau frawd, Neil Simpson a mae frawd o Andrew'n gweld yn iawn, mae o'n gallu gweld yn iawn, a mae o'n helpu frawd. Ond dwi'n meddwl faint o help ydy, mae'n mynd wwsh o'i flaen o bob tro os ydych chi'n gwylio nhw. A mae gen I frawd bob ffydd yno fo. Fydd o'n helpu o I lawr llesa. Wel, mae'r gem bron iawn a dod I ben erbyn hyn, a maen nhw'n werth I gwylio, maen nhw'n werth I gweld. A llai ddim ond bod a rhyfeddod wrth wylio nhw. Ond o'n i'n meddwl ydych chi, maen nhw'n gallu gwneud hynny am fod rwy'n yn ei harwain nhw, dydyn, rwy'n yn ei harwain. A dyna, dyn ni'n diolch amdano wir yn y capel bora yma ac yn yr ysgol Sul. Bod yna bobl yn harwain ac yn helpu ni hefyd bob amser. Rhieni, athrawon ysgol Sul fan yma, athrawon ysgol, llawer iawn o bobl ffrindiau yn helpu ni ac yn harwain ni. A dyn ni'n diolch am Iesu Grist sy'n dangos y ffordd I ni. Sut I fyw, be I wneud, sut I drin pobl Mae o'n helpu ni wrth I ni wneud hynny. Y pethau yna wir, dyn ni'n diolch efo'n gilydd I gyd y bore yma. Wel, mae'n braf iawn eich gweld chi. Eich gweld chi'n gynharach yn do, draw yn North Cotlein yn fanna, wrth ymyl yn Irlyn, rhyfeddol yna. Mae'n braf eich gweld chi yma y bore yma. Wel fe, barhawn ni'n heddoliad drwy gan yr emyn 155. 155. Cyslygaid ganddo I mi weld y ddeiar hardd I gyd, a heb y llygaid ni chawn weld yr un o blant y byd. Cys glist I glywed glaw a gwynt a thonau ar y traeth. Rhaid I mi ddweud wrth bant pethau. Be
Dewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Gweddi. O'r awys hyn, ad hwnnw yn dda bein, harglwydd am gwredwr Iesu Grys, un byd ni. I fyw fel ninnau, i brofi holl anawsterau a thentasiynau bywyd fel ninnau. Ac i ddangos i ni y ffordd i fyw. Y ffordd well, y ffordd ragorau. Ac wrth i ni geisio ei ddilynif o ddydd i ddydd. Dyn ni'n gweddio Dad yn ei gwmni ef, y cawn ni yn gyson, weld y wyneb di. Dy weld fel tad, ofalus a thymer i bob un ohono ni. A dyn ni'n dod os flaen diwr newydd y bore yma ac yn ein cartrefi, i ddiolch i ti am holl bendision bywyd. Dyn ni'n diolch i ti o Dad am y cyfan yn wir yr ydan i ni dderbyn oddi wrthu ti o bore o'r newydd. Am ein cynnal, am cadw ar hyd llwybr bywyd. Wrth i ni geisio dilyn ein harglwydd Iesu yn ein byd ni heddiw. Gad i ni weld y wyneb di o ddydd i ddydd, a hwnnw yn wyneb tad. Tad sydd yn gwybod am holl anghenion ei blant. Tad gofalus a thyner i bob un o'i blant. Ac yma nawr, wrth i ni ddod ynghyd fel hyn ar fore Sul o'r newydd, dyn ni'n gofyn am i ti ein harwain a'n bendithio yn yr oedfa hon. A dyn ni ddod i mewn i sbyrst a diolch ac eith gynteddau a mawl gan ddiolch i ti a bendithio dy enw mawr. Yn ein can o fawl i ti, wrth i ni aros uwch ben dy air sanctaidd a cheisiod arweiniad, ac wrth i ni droi ata ti yn dawel mewn gweddi, bydd di yma yn ein plith. Fel yr addawodd ein harglwydd Iesu gynt, lle bynnag y byddai bobl ef wedi dod ynghyd, boed yn ddau neu dri, byddai ef ei hun yn ei canol. Bydd felly gyda ni am ddisgleirian y canol, weld y bobl yma'n hun, yn hiraethu addwyn Iesu am gael gweld dy wyneb pryd, golau cry o ddifri, chwalo bob ryw gwmwl di. Arwain ni, a thywys ni felly o arglwydd, yn ein haddoliad, ac wedi ni fod yma, neu di ein goleuo ni, arwain ni ar ein llwybr drwy fywyd. Mhob gwaith a gorchwyl mewn hamdden ac yn ein holl ymwneud ag eraill, bod i ni ddangos cariad a goleini yr arglwydd Iesu ei hun. Ac wrth i ni ei ddilyn ef, bod i ni brofi o'i nerth ac o'i dangnefedd. Achos weithiau o Dad, mi rydyn ni yn teimlo beichiau bywyd. Weithiau mi rydyn ni yn bryderus am lawer o bethau. Yn y cyfnod yma'n arbennig, cyfnod wrth i ni obeithio cefnu ar y pandemig yma, dyn ni'n gweddio dros y rhai hynny, sydd yn bryderus am ei hechyd,
am rai sydd wedi colli anwyliau, yn ofnus am ei swyddi a'i dyfodol. Maddau ni o arglwydd ein bod ni mor amharod i droi ato ti, yn anghofio dy fod ti'n fwy parod o lawer i wrando na gyda ni i droi ato ti mewn gweddi. O'r tangnefedd pyr a gollwn, o'r pryderon rym yn dwyn. Am na cheisiwn fynd yn gyson at o i ddweud ein pwy. I o dad, wrth i ni geisio dilyn ein harglwydd Iesu, hwy ni dy nerth, a hwy ni brofi o'r tangnefedd hwnnw, a diw, fel y mae'r byd yn ei roi. Bore yma, dyn ni'n gweddio dros y byd hwnnw, yn ei helbyl ac yn ei wau. Arbennig dros bobl Wcrain, yn y sefyllfa dreienus yma nhw'n wynebu. Yn nghanol crelondeb y gwrthrymwr. Rhyfel, creulon yr ydyn ni'n ei weld, yn cael ei ymladd yn ei pris nhw. Dyn ni'n ei cyflwyno nhw'n dyner o dad i ddofal di. Llawer iawn ohonyn nhw. Yn bobl sydd yn ffyddlon iawn i ti. Bydd yn gymorth, yn oleuni ac yn dangnefedd iddyn. Ni'n cofio hefyd am y bobl hynny, bobl gyffredin yn Rwsia, sydd yn sefyll drostyn, gweitha'r peryglon iddyn nhw eu hunain. Ac yn diolch i ti. Am y croeso a'r derbyniad hael y mae'r ffoduriaid yn ei derbyn yn y gwledydd cyfagos. Ni'n diolch i ti o dad yn rhyfeddyn wir wrth weld calonnau yn agored, dwylon agored i groesawu ac i roi. Na yr holl genhedloedd o dad yn barod i ymateb, yn hael yn ei croeso a'i cariad. Yn olaf o arglwydd, dyn ni'n dod ata ti. Wrth geisio dilyn ein harglwydd Iesu. Gan wybod ein bod ni'n aml iawn yn syrthio ar wyn y ffordd, yn mesu yn dolwg di, ac yn ceisio fan y mor newydd dy faddeuant. Rwy'n ni brofi felly, y maddeuant hwnnw. Wrth i ni geisio dilyn yn ôl troed Iesu Grist. Maddeuant am bob gair angharedig, pob meddwl drwg, pob gweithred anheilwng. Derbyn ni yma nawr o dad. Ac yn nerth ein harglwydd Iesu, yr un a wynebodd y temtiwr ei hunan. Helpa ni i wrthsefyll. Yn ei gofyn y cyfan, yn ei enw sanctaidd ef, i'r hwn y byddor gogoniant a'r gallu, yn oes oesoedd. Amen. Na ni grynhoi yn gweddiau dros bobl Wcrain a mannau eraill yn byd ni. Wrth gan i'r emyn 830. 830. O ddew ein crau gan noddfa, po nawdd i'r gwan a'r tlaw, mwyn anwyl Iesu a anwyd i ni'n braw. Dar ostwng bob gormeswr sy'n mathru hawliau dyn, ac achub y treiniau, a grewyd ar dy lun. 830.
Wel, eithaf ail syl yn y Grawys heddiw. Fe drown ni yn golygo at hanes temtiad Iesu. Fel y mae Marc yn cyfeirio'n gryno iawn at y digwyddiad yna ar ddechrau gweinidogaeth yr arglwydd Iesu. Felly na i ddarllen eto y ddwy adnod ddarllenis i ar ddechrau'r gwasanaeth o'r bennod gyntaf o Efengyl Marc, adnod 12 a 13. Ac yna gyrodd yr ysbryd ef ymais i'r anialwch. A bu yn yr anialwch am 20 diwrnod yn cael ei demtio gan Satan. Yr oedd yng nghanol o'r anifeiliaid gwylltion a'r angylion oedd yn gweini arno. Wel, wrth i ni obeithio beth bynnag bod y pandemig yma yn dechrau llacio ei afael arno ni, ac wrth i ni weld y rheolau yma sydd wedi cyfyngu gymaint ar ein bywydau ni ers y 2 flynedd dwytha yma gael ei llacio. Ymhlith pethau eraill, mi ddaeth yr angen nid yn unig i wisgo mygydau fel sy'n amlwg y bore yma, ond hefyd yr angen i hunan ynysu i ben. Ond wrth i ni droi at yr hanes yma, wrth i ni fyfyrio yn ystod cyfnod y Grawys wir a'r hanes y temtiad. Dyna rhywbeth sy'n yn taro ni ar unwaith y dyddiau yma. Dyna'n union a ddigwyddodd i'r arglwydd Iesu pan gafodd ei yrru i'r anialwch gan yr ysbryd am 20 diwrnod. Yno y bu o ynta ar ei ben ei hun yn hunan ynysu yn fanno, yn ymprydio ac yn ei baratoi ei hun ar gyfer i weinidogaeth gyhoeddus. Yn ystyried siŵr o fod yn ddwys y ffordd oedd yn ymestyn o'i flaen o. Ffordd oedd ei phen draw wrth gwrs yn Jerusalem, y dioddefaint a'r groes. A mae yn haws i'w ffordd yn dydy i ni heddiw werthfawrogi. Mae profiad digon diflas a digon unig i rei ohonoch chi aeth drwy y profiad hwnnw. Digon diflas ac unig fydda hwn ar ddechrau bywyd cyhoeddus Iesu ar ei ben ei hun yn y lle anial yma. Does rhyfedd felly o gael ei demtio nag oes i ymadael ar ffordd oedd o'i flaen o. Y ffordd osodwyd iddo i cherdded. Dair gwaith mi gafodd ei demtio, ydych chi'n cofio, neu mewn 2 ffordd wahanol, yn gyntaf oll trwy apelio at chwantau materol pobl. Os mab Duw i ti, meddai demtiwr ynde, dywed wrth y cerrig hyn am droi yn fara. Yn ail wedyn mi gafodd ei demtio i gyflawni un peth rhyfeddol mwyn ennill sylw pobl ar un waith, mwyn ei wneud ei hun yn dipyn o arwr. Cymerodd y diafol ef i'r ddinas sanctaidd a'i osod ar dŵr uchaf y deml a dweud wrtho, os mab Duw i ti, bwrw dy hun i lawr. Oherwydd y mae'n ysgrifenedig rhydd o'r chymyn i'w angylion amdanat, byddant yn dy godi ar ei dwylo, rhag i ti daro dy droed yn erbyn carreg. Gwneud rhywbeth spectacular. Ac yn drydydd wedi mi gafodd ei demtio yn fanno i ildio i sofraniaeth i demtiwr, ildio i'r temtiwr. Cymerodd y diafol ef i fynydd uchel iawn a dangos iddo holl deyrnasoedd y byd a'i gogoniant a dweud wrtho, rhain i gyd a roddaf i ti o syrthu lawr am haddoli i. Dyna ni, 2 ffordd wahanol y cafodd ei demtio
I blesio pobl, yw beth a fydda'n tynnu sylw nhw, neu ildio i'r temptiwr. Ond na, gwrth-sefyll y cyfan wrth gwasanaeth Iesu, efo'r geiriau bob tro y mae'n ysgrifenedig. Y mae'n ysgrifenedig meddai'n gyntaf nid ar faran unig y bydd rhywun fyw, ond ar bob gair a ddaw allan o enau Duw. Yr ail dro wedyn yma ysgrifenedig, paid â gosod yr arglwydd y Dduw ar ei braw. A'r tro ola wedyn, yma'n ysgrifenedig, yr arglwydd y Dduw a ddoli, ac ef yn unig a wasanaethu. Ac o hynny ymlaen wrth gwrs, ei gadwodd yr arglwydd at y ffordd yr oedd wedi dewis yn ddiwiro, ffordd a berth, nes yn y diwedd, ymlaen y cerddodd, dan y groes a'r gwawd, heb neb o'i dŷ. Ond fel y sylwch chi, falle, dydy Marc ddim yn manylu o gwbl ar y pethau yna, nag di. Ddim yn manylu o gwbl ar y temptasiynau. Mae rhaid i ni droi at Mathew a Luc i gael gwybod mwy am yr rheini, a'r modd ar Iesu wynebu ei demtiwr. Ond mae Marc fan yma'n cyfeirio at ddau beth digon arwyddocaol. Dau beth dwi'n credu sy'n siarad cyfrola wrthon ni heddiw yn ein byd cyfoes. Yr oedd yno, meddai Marc, yn yr anialwch, yng nghanol yr anifeiliaid gwylltion, hynny yw, yng nghanol y bwystfilod. Mae Solaw yn ei gri olaf o'r groes. Ar Iesu ddyfynu o Salm 22. Fy nyw, pam yr wyt wedi fy ngadael. A mae'n arferiad, wrth gwrs, yn arbennig mewn eglwysi, mae'n arferiad i ddarllen gwahanol rannau o Salm 22 yn ystod y gwasanaethau ar ddydd Gwener y Groglith. A mae'n reswm am hynny'n naturiol, achos yn y Salm mae yna ddisgrifiad dirdynol o ddyn yn dioddef marwolaeth, boenus a sarhaus. Ddisgrifiad byw iawn o hynny yn Salm 22. Yn ddigon naturiol felly. Mae Cristnogion ar hyd yr oesoedd wedi gweld yn y Salm honno ddarlun o groeshoeliad Iesu. Geiriau fel y maent yn rhannu fy nillad yn ei misg ac yn bwrw coelbren ar fy ngwisg. Geiriau felly sy'n dod â hanes y croeshoeliad yn fyw iawn iawn. Ond yn Salm 22, mae'r salmydd yn mynd yn ei flaen i weddio am gael ei waredu o afael y cŵn. Gwared fi o afael y cŵn. Yr anifeiliaid gwylltion, os licwch chi, y bwystfilod. Mae yna ffilm ddiweddar iawn, ffilm da hefyd, sydd wedi ennill llawer iawn o glod, wedi benthyg geiriau'r salm yma, The Power of the Dog. A sylwch, mae'r cyfieithiad Saesneg yn gryfach. Gwared fi o afael y cŵn, medd y Gymraeg, deliver me from the power of the dog, medd y salm yn Saesneg. Cŵn y bwystfilod, yn fanno, yn yr anialwch, mi roedd Iesu yng nghanol y bwystfilod. Ac i mi gwerth mawr tymor y grawys, ydy fod o'n perin i gofio, fel y byr Iesu, i uniaethu ei hun yn llwyr a'n sefyllfa ddynol ni. A fedrwn ni ddim peidio sylwi heddiw na fedrwn. Mor amlwg ydy'r bwystfilod yn y byd cyfoes yma. Dyn ni'n troi'r teledu ymlaen gyda'r nos neu'n agor y papur yn y bore.
Ac mae'r sefyllfa ddychrynllu, driennus, tu hwnt i eiriau, yn Wcrain, a dinasoedd Wcrain, yn amlwg iawn iawn ydyn, bob dydd. A dim pen draw, dim terfyn ar grylondeb y bwystfil. Dioddefaint, dirdynol yno. Dyn ni ddim yn gwybod hyd yn oed nac dan yn Mariupol. Beth ydy sefyllfa pobl sydd wedi byw am dros bythefnos heb ddŵr, heb fwyd, heb drydan yn yr oer ni. Dyn ni'n gwybod beth ydy eu sefyllfa nhw. A thrai ohono ni y bore yma, diolch i Gareth am drefnu hynny, i sefyll am ychydig yn dawel o flaen y murlun yna yn North Cotlein. A mi roedd hi'n fraint cael bod ar isiau'r Senedd nos Sul dwytha yn y Bau, yn gwrando tystiolaeth rhai sydd wedi ffoi o wahanol ryfeloedd dros y blynyddoedd yma i Gymru, a'r croeso ond wedi deimlo yma. Bwystfil, sydd fel tai'n wfftio pob confensiwn a phob tamad o drigaredd. Ia, the power of the dog, y bwystfil. Oes i oes, mae pobl gyffredin wedi cael eu hunain, fel Iesu ar y groes, fel Iesu yn yr anialwch, wrth drigaredd y bwystfilod. Ac yno bu ar ddechrau'r daith yng nghanol yr anifeiliaid gwylltion. Ond wrth i ni feddwl am lwybr Iesu Grist, mae yna fath arall o fwystfilod hefyd yn ein byd ni. Y pwerau hynny heddiw sydd yn sathru ar ffydd a chred mewn gwahanol rannau o'n byd ni, ar werthoedd ysbrydol. Mi fyddai'n derbyn yn gyson lenyddiaeth y Barnabas Fund ac Open Doors. Pobl ydy'r rhain sydd yn monitro sefyllfa Cristnogion ac eglwysi sydd yn byw o dan lywodraethau gormesol mewn gwahanol wledydd. A mae'n debyg mae'r lleoedd mwyaf peryglus ar hyn o bryd i Gristnogion ydy Affganistan, Gogledd Corea a Somalia. Ond mae gan Open Doors i rhestr goch, i red list o wledydd peryglus iawn iawn. Ac yno hefyd mae Pakistan ac Iran a Saudi Arabia. Wel, diolch na, dyda ni ddim yn wynebu dim byd felly yma yng ngwledydd gorllewin Ewrop yma. Ond weithiau, y mae yna leisiau'n codi heddiw yn does i herio a gwawdio ffydd a chred. Mae yna rai sydd yn barod iawn i godi lleisiau y dyddiau yma i geisio gyrru Cristnogaeth allan o fywyd cyhoeddus mewn ysgolion ac ysbytai a mannau eraill. Ac o'n hamgylch ni yn gyson, yn arbennig bywyd yr ifanc. A mae'r awyrgylch yn faterol ac yn arwynebol. A nina hefyd weithiau'n cael yn gyrru i ofyn gyda Williams Pantycelyn pam y caiff bwystfilod rheibus dorri'r egin mân i lawr. Pam caiff blodau peraidd ieuanc fethu gan y sychder mawr. Iesu yng nghanol y bwystfilod. Ond dwch yn ôl at ddechrau Efengyl Marc. Mi roedd hefyd yng nghanol angylion, ac yr oedd angylion yn gweini arno. A dyna pam y darllenis i'r bore mae'r hanes yna am Elisais yn Dothan yn wynebu lluoedd Syria. Ac
Dwi gofiwch chi oedd Syria wedi amgylchu tref Dothan. A dim ond Eglwys Straeon a'i was yn y canol, a rhein i gyd am ei fywyd o. Brenin Syria am ei fywyd o. Ac mae'r gwas Eglwys yn codi ben bore, a mae o'n gweld y lluoedd yma, a'r cerbydau, a'r meirch o amgylch y dre, mae'n anobeithiol medda fo, edrych medda fo wrth Eglwys. Ac ateb Eglwys ydy, paid ag ofni, y mae mwy gyda ni na'r rhai sydd gyda hwy. Y mae mwy gyda ni na'r rhai sydd gyda hwy. A mae'n gweddio ar Dduw arglwydd agor llygaid dy was iddo weld. Iddo weld. Ac wrth i ni fod yn ffyddlon i Iesu. Wrth i ni geisio sefyll gyda gef dros yr hyn sy'n dda ac yn gyfiawn. Wrth i ni gofio'r ffordd y daeth o'i ddangos i ni, y ffordd well, ffordd heddwch, ffordd cariad, ffordd gobaith. Fe allwn ni fod yn sicr o'i gwmni ef yn wastad, mi roedd angylion yn gweini arno. A meddwl am Eglwys yn gweddio ar ei Dduw agor llygaid ei was. Di am gloi trwy feddwl am hyn am munud. Yn yr anialwch yr oedd Iesu fan yma. Dewch ni gofio hynny, lle diffaith, lle marw oedd o'i amgylch o. Bues i'n dilyn ar nos Sul, ar ôl capel wrth gwrs, yn dilyn y gyfres ddiweddara gan David Attenborough, The Green Planet. A wir o'n i'n meddwl fod y gyfres honno'r un orau un iddo baratoi llawer iawn y gyfresu gwych ar yn cyfernu The Blue Planet bob math. Ond o'n i'n meddwl fod hon yn rhagori. Ond na rhywbeth mind-blowing yn doedd am y ffordd o'n cyflwyno bywyd planhigion, bywyd dirgel na, wyddon ni ddim byd o gwbl amdano fo. A mewn un bennod, mi roedd David Attenborough mewn rhyw anialwch eang rhwng Mecsico a'r Unol Daleithia. A medda fo, fe all fo cymaint a 10 mlynedd basio fama heb ddiferyn o law, medda fo. Yr anialwch sych diffaith yma allan nhw weld dim glaw o gwbl am 10 mlynedd. Ond oedd yn y twyni tywod yr oedd sefyll arnyn nhw, mi roedd i law i mewn a chymryd dyrnaid o dywod ac yn y canol mi roedd yna hadau bach, hadau planhigion. A rheini'n gallu ymgynnal, syrfeifio, am hyd at 10 mlynedd, fel yr oedden nhw, yn hadau bach, marw i bob golwg, hyd at 10 mlynedd. Ond yno roedden nhw yn y twyni tywod. Ac yn y diwedd, mi fydda'r glaw yn disgyn. A mi fydda'r hadau yma yn egino ac yn tyfu, yn blodeuo, yn ffynnu. Ac am ychydig, mi fydda wyneb yr anialdir yna'n cael ei drawsnewid yn lliwgar ac yn llachar. Dyna fywyd yn gallu ymgynnal drwy'r cyfnod sych, caled, hes, yn y sicrwydd, y deuau'r glaw ac y deuau bywyd unwaith eto. Mi roedd Iesu fel cymaint yn byd ni heddiw, yng nghanol bwystfilod. Ond yn ffydd a'n cred a'n gobaith ni ydy cofio bod yr angylion hefyd yn gweini arno. A throi eto at eiria Pant y Celyn dyna'n gweddi ni nau ynde, tyred a'r cawodydd hyfryd.
sy'n cynyddu'r egin grawn, cawod hyfryd yn y bore, ac un arall y prynhawn, mwyn ei enw. Amen. Fe ganwn ni'r emyn hwnnw i gloi. 728. 728. Pam y caiff pwystfilod rheibus, dorri'r egin ma'n i lawr. Pam caiff blodau peraidd ieuanc, fethu gan y sychder mawr. Tyred ar cawodydd hyfryd, sy'n cynyddu'r egin grawn, cawod hyfryd yn y bore, ac un arall y prynhawn. 728. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.